ma le polokalame o le 685 Morning Show lea ua 2 minute tea i le 8. Ua usu le toatele o le atunuu i galuega e le gata i Samoa nei, aemaise foi latou o lo o matamata ma maimoa mai i atunuu e mamao. O lea ua taunuu mai le sui o le SAP i lenei taeao. Good morning Rona, talofa. Good morning Tolugataua, ia e faatalofa foi ma faamalo atu i le mamalu o le tatou atunuu ia ua alausu i lenei taeao. Ngai tama ma tinā matua, ia le aiga Sa Levi foi o e o lo o nofo tatalo mo le manuia o si o tatou atunuu. Ia, o tatou foi la ua alausu mai galuega, a ua te iloaina o oulua na usu mai lava ananei la i le 6, ia o matou lea e tuni mai lava le traffic i luga o le auala i lenei taeao. Ia le traffic a. Tusa e talo le 7 sole, sorry a. Oh, sorry a se mea. Sorry a se mea fai mai le loma kua sa mai. Ia ai ma le auala. Sa lelei. O le ala le fai mai foi ngale o le tau tuli le taimi. Ia e fai uma lava mea uma ma le faautauta. A toe maimau atu lava se $150 e totogi ai se tikete taeao. Ia, a o le mea foi lea ua i nei tatou, ua so o se vaega o le atunuu ua poloka. Sao lelei. Ai ke longa, kākou ke koʻu ma kākou komumu le mea nei o le poloka, a. Ai i ai lau tala moni ia, e le o ni poloka ia mea. A kākou ō nei i Niu Sila, sole, ia o Niu Sila ia a faapea e ke alu atu i, i Māngere ke alu agai i le West. I se, po o le a sau mataupu po o se, E kasi lava le mataupu i le aso, uma le aso, so, i le poloka o auala. Sao lelei. Ia, e moi ai nei ia tatou, e moi ai e poloka. Ae le faapea e atoa se afa itula o poloka lau taavale. Ia, a o le fesoasoani o leoleo i le poloka. Aua a faapea nei leai ni leoleo e na o, na o traffic lights o e fai lava le finagalo paia o le tagata ia. Sao lelei saunoaga. Ia, ae malo le sopo i lenei taeao Rona, aua e E faigofie lava i o tatou mafaufau nei mea o le feoai i luga o taavale, ia e le talanoa lava se isi ma se faalavelave. Oh. Sao lelei. Lei lava ni ituaiga saunoaga foi na le fai mai, ia na lasi vaaia lava se teine na e sau. O lana lasi show lava. Na fai mulimuli lava lana polokalame 685. Ia, ae o le isi foi mea taua, a, amata ona tatou faataitai i le mea lenei o le Ae ke le sau i le taeao, kisi lea i lou toalua, ia ma e kisi i tamaiti, ia ma faamavae. Aua o lea ua tatou molimauina i lenei vaitau. A, e le faapea o fai atu nei faapea e tatou te talotalo i tutupu ni faalavelave. Ia, ae a vaai nei i le palagi, oh, ia, e pei e sogi lava le palagi i lona toalua, o lona atalii ma lona afafine, ia faatoa alu ai laia lea e faigaluega pe usu foi i le aoga. A, ia tatou e pei a fai atu le mea na e pei fai mai, ai, soia o lea e makamaka mai. Me vaai, me vaai. Me vaai, me vaai. Ia, e faatalofa atu ai foi Tolugataua i si mataofaigaluega. Ua lausu foi nei taeao e foi ia na lausu e tala tatou lala taitasi ia ma si matou tamaitai pule Shonale ia Aumua ia pulega foi ia le kamupani a le SAP. Ia malo lava le alausu i lenei taeao. Ia pei ona ma talanoa foi ma tuagana ia Bob i le vaiaso atu ona i atu. Ia le faaauau lava ia le tatou teuila promotion. E pei ona tatou i ai foi i lenei vaiaso. Malie foi ia le faalogologo mai le tuagana ia Tolugataua i lenei taeao. Ia tapenapenaga foi. Oi, oi. Aua o le taeao nei le tala aloaia ai le teuila o lenei tausaga 2024. Ia pei foi ona i ai le faamoemoe i le Friendship Park i le taeao le 9. Yeah. Tele foi la tapenapenaga ae pei o le sini autu lava ia o le teuila i tausaga taitasi, ia o le sailia lea o se lalelei o le tatou atunuu. Lea la ua ese foi le polokalame ona o le toatele foi o numera tauva nei. 15 a? Fai lava sina toatele. Tusa le vaai atu. Ua misi lou avanoa. Se agalega ua alu i le isi tausaga. Taofi. Ua alu i le isi tausaga nga e le meet le criteria. Ae se foi le malie o nei mea. A, ua e oo loa i le taimi nei o la e, o la ua alu atu foi lele le matamataga foi o tagata i le TV a. La e alu atu le miss foi lele, laa mai se kenge aulelei foi lele a. A la, a le matamata lea o luga alii, a la ua fai mai tala le tamaloa, sole, o lau peki lea, o lau peki lea. Ae vaai atu le fafine, ua faasosomu lava gutu. Ae fai atu le tamaloa, e a, o le a le mea ua ala ai ona e ita lea ou te fai atu o lau peki lea? A la ua fai mai, a na leai oe na tapa lou vae o lau te laa i luga o le stage. A na e le tapa lou vae penei lau te laa i luga o le stage. Sao ai la le isi ulugalii tusa o lea ua alu lava tauvaga le 15 kenge fai mai, Dad, o ai lou peki kenge ko 15 la e o? Ae fai mai, Fe lalai la kenge ia oe. Tau faase! O koe ngā kari la ngai ko whai e tamā taimi nei. E le faapea tau vā teine 15 la wa e uma le Miss Samoa e kaikai ai loa kenge o e ke soifua. Te malo Rona. Ia, e faapea e ona e tau sailia ia ni oloa. Pei lava ona fai mai foi la tafasa le lauga tuusao. Mai o le tatou se Oriana i Vaitele i le vaiaso tuanai atu. Ia ua le tapenapena nai miss i ia vaega foi nai la e tau sailia e faaaulelei atili ai pei o tautaliga, o ula, o sei, o ato ma le tele o vaega faapena. Ia o lo o i ai foi le auaunaga a le tatou lala le i o i Vaitele. E fai ai ia tatou faiga faatauga, ia ae aua le tau malaga solo ma tau vaai po o fea se vaega e maua ai. Aua e pei o le taumafaiga lena a le tatou company ia avea tatou ma le one stop shop. Manaia. Pe o le faleoloa tasi lava foi nale e te susu ma e talaau ai, maua uma oloa la e tau sailia. E le gata i tatou mea fale, ia o tatou oloa foi e faatotoga ai tunoa ma tulaga faapena. Ia ae pe le o lua lava le teuila ma le tatou tapenapenaga ma le choco ma lenei tausaga. Ia, ua le masina fou le choco. Tusa lena o le aso ananafi, e isi au uo le tiu ia Oketopa. Tusa le galo ia o Setema, a le fai mai, I can finally say I'm due next month. A le galo le aso muamua o Setema ananafi, a vave o le tausaga. Se i lava i le oo i le masina lona iva foi o lenei tausaga. Ia viia lava le Alii i lana puipuiga ma lana taitaiga ia te i tatou. Ae o le aso e faauma aloaia ai le tatou faalauiloa o le 30th promotion mo le masina o Aukuso. Pei ona amata mai ai foi le Aso Tofi o le vaiaso tuanai atu. E le i uma le Aso Tofi, faaauau le Aso Faraile, alu ma le Aso Toonai, toe tuu atu e le Afioga i le Tootooalii le aso lenei e faauma le faiga faatauga. Ua e toatele nai loo matua foi na e omai i komiti tumama, ia o faalapotopotoga atinae tuai nuu, fai mai se ke ofo le laau suisui le ale 499. Onosai mai sola ke talosaga lau ke le pule le kamupani ia tulaga faapena. Ia mama, ia le toe tuu atu le avanoa e tasi lenei, ia faauma le tou faiga faatauga mai tatou oloa ma tele le pau ua mafai ona faaalu ai mo le tatou 30th. Ua a tao le 30, pei lava loa toe fai ia Christmas promotion a se i faiga o tausaga. Te maua oloa tai 30, tai 35, 40 ma tulaga faapena. Ia ae te maua uma le tatalaga ma le aotelega o tatou oloa o lo o maua i tatou faalauiloa nei i luga o le tatou Facebook page. Aua taimi nei, e oo lava tamaitiiti la e fai mai e faasa telefoni le aoga. A la le ua fai le Facebook page ae tuai ia 8. Ioe, e le pepelo lau tala. Tulaga na, ia e te i le tama foi na le fai mai, fia maua sa ka flash drive 299 sene le pau o le sap. O fenga i lua fai mai, o faalogo i lou faiaoga. Pusa kau laka Facebook. E le iloa tama. Oi soli. Le pau ale o tamaitiiti la e kampolo kalong ka mama le Facebook. E le friend ma le kama. E le friends. E all kinga poloka, e all faifeau poloka. Kua musu, kua musu a monita ko le tina ma le tama. E kasi al ka ka o le aiga po le nuu e mauaga. Iloa uma loa fai le Facebook page. Rona, you're talking from your experience, huh? You're talking from your experience, huh? Fai ngai ala ka Facebook. Maku. E ke iloa, e whaakaka la foka lau kala, e sao lelei ia oe. E le pepelo le kala ke whai, o lau kari e, o lau koe vesili lau mai momoli mai le aoga lau vesili. Le ki o au whiu o ke message aki a oe, o le ke poloka. Kua le iloa e ngai mākua mea fou a ka mai ki. Ua e ese le block, o le restrict, o le mute. Kusa o le iloa la po fea o se ngai kolu le whangai ngai mākua. Ia faamalo atu ai ia foi ia te i tatou le toaga e matamata ai mo le Facebook ma sue metokia fou e faaaoga. Ia, ua o kākou nei pei ua mākukua ma ngai mākua. E le iloa ngā mau mea. A, a o le ola la ungi la hiki lea ia i sole a. E oo foi la kai ka whāngau. Tuanga, tu, laptops, TV, tamalata te le iloa mirror la telefoni TV foi ngā. Ai ka ke ke ia o le on sa ka kola la le makamaka uma. Le makamaka uma la kāinga i luga o le TV o la ka matautia ia o le, o le tomai o, ma le atamamai o tatou whanau ma tamaiti Samoa i le mea nei o le technology. Sao lelei. Ah, aemaise lava mea nei o telefoni. Ia, e i ai isi app o telefoni tatou te le, ia au ia ka te le iloa. Ia e pei ka te gegefu loa, e tuu ai lou atalii. Ah, a matautia o le tomai o tamaiti ia i mea nei o telefoni. Te iloa foi o lea e maimoa matamata mai matua la e latou te faamaonia vaega ia. Ah, ae aua ne i galo ia oe tamaiti, po o fea lou atamai i le telefoni, e maua lava oe dad. E tuai lava ae fai mai. Aua o le isi lava vaega e maua ai, o le telefoni a si toeaina. Uma le top up le 20. Sao lelei. Fiu, e toe vili atu si toeaina ua ii. Ah, fai soo lava le amio. Ah, kama ia na o le maua o le telefoni transfer, transfer. Ah, vili loa ma le toeaina, omai loa ma le toeaina. Sa i vili atu lava le Digicel po o le Vodafone po o fea o lau. Ah, ae vili atu loa la fai mai le tala a le kenge. Toeaina, na e nofo transfer se credit. Ae sue mai, o le telefoni a lona atalii po o lona afafine. O le mea lena e fai atu ai, po o le a le tou kami fea, e sili atu ai lava le kami a le toeaina ma le loomatua. Ah. So e saunoa mai loa faapena, manatua ai loa laia le isi au keiga, ah. E manatua lau Digicel foi nga le o i kua e kiliva credit ma mea nga. Tusa la e i aso foi nga e o aku lau Digicel e fai mai koe leai, cancel ka credit nei le lava ka au. Kusa la ua faamaimai e se koeʻiga a o lana afafine la i ai. Kusa na laku account ki ki send the credit, send the credit. Ae matua le iloa e lana tama, kusa e sau le pili faaiuga o le masina, olo se pili. Mai, faatolu le ga e sau kongo keep your e se credit sending mai tama lo ua fafine ga e sau. Kusa la koe ngā mea la ngā le Maua uma. Ah, po o fea O le foi ala e. le fai mai e poto le tamaitiiti E fia mea maua. tauten kolosi. Tasi ale vili o toeaina i mea faaaso ala. Ioe, ma i ai foi aikia koe inga mo loo makutua e latou te fai ai vaega ia. Ah. Ia ae manaia sao lelei ia oe, o le toatele foi ia o i latou foi ia ua matauina ua agai i faleoloa, e pei e maua mea i luga o le social media. Sao lelei. Tusa ua avea lava ia le Facebook ma tulaga foi pei ona i ai social media i lenei vaitau, faigofie lava ona sue se mea. A, e oo i passport, tulaga faapena e tau saili. Le leva pei ona 5 minute ua i luga, te fai mai, faafetai lava mo tou fesoasoani loa maua. A. E oo foi lava le sailiga o mea nei o tamaiti. Sao lelei. O le tasi lena faafitauli ua tatou molimauina ua matua sau ai i luga. O le sailia, ia, ua leva ona ota faigaluega i nei ituaiga galuega, e pei e fesootai lava ma le Ofisa o Leoleo, aua e pei o faiga masani lava, a o atu le aiga e faasalalau se latou tamaitiiti e refer lava i le Ofisa o Leoleo. Ia, o le tele lava la o tausaga, o le isi tupe alu lea a le Matagaluega. E totogi e le Matagaluega faasalalauga i televise ma leitio mo le faasalalauina o se tamaitiiti o la e le iloa. Ia, o le taimi lenei, ua sefe foi tupe a le Matagaluega. Ua seasea toe avea seivagana tulaga foi lea ua fiu e saili. Faatoa ave foi lea i luga o se TV, a o le tele lava na molimauina ua aumai lava e le Matagaluega i luga o le latou foi page. Ah, ae ou te iloa o le tasi foi ia o page e tatau lava ona follow i ai le atunuu. O Matagaluega foi e e te manaomia le fesoasoani, tai pei o le Matagaluega o Leoleo, o le Tinei Mu, o le Soifua Maloloina, e te mulimulitaia ai i nisi o vaega o la e tatau ona tatou agai i ai. Tai pei foi la o le tou page. Aua o le tele o isi faalauiloa, ia e silafia mai e le atunuu i luga o le tou page. Sao lelei. Aua e pei o le mea na lea na le taitai nofo ai le online team. E tatau lava ona update lava ia luga o le itulau. Aua e, e se mea foi na le sina faapea o le aso sese, o le tulaga foi o ni tau foi na e ua, ua misi i le aufaigaluega ma tulaga faapena. Ae pe tuai na maua atu e le aufaigaluega, ae muamua send me se feau tusitusi ia se isi totogi. Tusa o ina e iloa ai, o la e active lava le tagata i taimi. Ia, a sau nā mea ma le tatou live lea na fai mai o le paka sole. O ina na tuai iloa ai tusa aua lea na fua atu ai le umi o lives i aso e tolu lea na i ai le paka. Tai 6 itula. Ae le isi tagata sole na amata mai lava le live o faapisapisa mai luga. E uma lelei lava le live faapea, Kua leai e galuega ai ngai e aoga ai. Kua kele aka ka faigaluega le Facebook. Tusa lelei la lau fafo la e earn a. A o le makamaka la lea i nei uma ifo mai. Se mea aiga se. Sauteina. Si o koro kālanga se. Ia, Malo. Malo lava ia le onosai. Tele foi ia le fia talanoa nei taeao. Malo, faafetai. Ia, a le manumanuga foi ia le tā taimi. A le tele lava o tātou faapitoa, o tātou oloa foi o loo faapau, ia o loo maua uma le tatalaga i luga o le tātou itulau a le Seapa Pia Samoa. Like ma follow le tātou page. Ia o le aso Toonai o le vaiaso na tuanai atu, ia na reach ai le isi tātou target. Afe ia tātou followers, ia e pei lava ona tau tulituli mai ni masina o tuanai atu. Le lana uma loa le masina, I reach loa. Tusa uma loa le masina na tau na faatagi le logo i o le ofisa. Ae olo fai mai, fela logo ngala e ala fakagi a lo magava. Ia e faamalo atu ai tātou atunuu ia loto anga pea asiasi i luga o le tātou itulau. Ia aua e pei lava o luga o le tātou itulau e tele na maimoa mai le mamalu o le tātou atunuu. Ia tuau atu ai faatau ni oloa. O lea la e faaauau pea la le tātou teuila. Ia a le tulaga le tātou 30th promotion e faauma ai le aso. Ia toe tutuli mai foi le 30th o le masina o Setema. Le taitai uma tātou 30th promotion e uma lava tausaga o la e fai lava. Aua e pei o le tātou faapitoa lea e atili paʻū ai tau o tātou oloa mai o latou tau masani o loo faaalu ai tātou faapitoa. Ia e mai au nei, ia e fai e masua le afioga Totoalii, ia e faafetai atu ai foi ia te oe Tolugataua ma lau suatau, ia mo le avanoa faaaro nei taeao. Manaia lea ua maua sina ata paunaata. Ia tala atu ala ia o le ofisa ma faamoemoe foi ia le au ai mo le kamupani nei aso. Na le ataata ala ta mea la fai. Ko anga e aka pe ia se kupe pe se mea aka pea. Mane o sa o tala toe ina foi nani. Money is not the problem. But the problem, The problem is no no money. Yeah, yeah. Tātou la money pe no money. Ia happy pea. Faamanuia atu ai le aso ia te outou uma lava. Ia o lo avea lava le tātou 685 radio. Ia ma leitio faalogologo i luga o tātou faasalalauga tuusao. A tātou toe feiloai foi i le aso Gafua o le vaiaso fou pe a taitaiina ai lo outou soifua ma si ou nei ola. Ia faamanuia atu ai foi le aso i si ou tuagane ia Bob. Ia o le aso, ia o le a alu atu lana malaga faaauro i le Faleolo International Airport e momoli atu si ona aiga. Oh. Sau le aso Gafua o le vaiaso fou. Tatou toe faatasi foi ma Bob. A taimi nei. O lona uiga e nofo i nei Bob ae nofo i fafo le fafine. Taimi nei na ua alu ave pusa tissue ma si ou tuagane i le aso ananafi. Wow. Loko kele alii Bob alii. Faamavaega faaauro foi le la fai o Se so ia ia. Ia ae faafetai mo lou Malo faafetai. Tau nei taeao. Ia, manuia o faiva o lenei aso Rona mai le vaega a le SAP e pei ona i ai le talanoaga i lenei taeao se isi faaopoopoga i le aso Gafua o le vaiaso fou.